Guna memulai PA Pekan Doanta i bas wari si sendah, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur ku adep-adepenNdu, Bapa, i bas pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami. Ja Tuhan, iatankenNdu denga ka kami guna mengikuti kebaktin pekan doa kami i bas wari si sendah. Arapen kami anak-anakNdu, Tuhan, mari min Kam hadir ku tengah-tengah kegeluhen kami. Gelah KataNdu, Tuhan, banci jadi palas i bas kami ndalani kerina kegeluhen kami. Enem toto kami, Bapa, sebab reh kami ertoto ngelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Bapa nande senina ras turang si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. I bas berngi si sendah kita ngelakoken pekan doa wari si terakhir, ntahna pe berngi si pepituken. Jadi, bahan ogen si seh man kita ibuat i bas Johanes 17 ayat 20 seh 26. Enda kari ibacaken kami i bas Johanes 17 ayat 20 seh 26. Johanes 17 ayat 20 seh 26, bagenda kata Dibata. Aku ertoto labo saja kerna ia, tapi pe kerna kerina kalak si tek man bangKu erkiteken berita si ipesehna. O Bapa, ertoto Aku man baNdu gelah ersada min ia kerina. Ersadalah min ia ras kita, bagi Kam ersada ras Aku, janah Aku ersada ras Kam. Ersadalah min ia, ersadalah min ia, gelah tek doni enda maka Kam me si nuruh Aku. Kemulian si iberekenNdu man bangKu, enggo Kubereken man bana, gelah ia ersada bagi Kam ersada ras Aku. Aku ersada ras ia, janah Kam ersada ras Aku. Gelah ia pe min tuhu-tuhu ersada, alu bage tek doni enda, maka Kam si nuruh Aku, janah idah doni enda, maka keleng ateNdu ia bagi keleng ateNdu Aku. O Bapa, ateKu min, gelah kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu, ersada ras Aku i bas inganKu, gelah banci iidahna kemulian si iberekenNdu man bangKu, sebab Kam engkelengi Aku, ope denga pe doni enda ijadiken. O Bapa, bujur doni enda la nandai Kam, tapi Aku nandai Kam kap, janah kalak si enggo iendeskenNdu man bangKu pe meteh maka Kam me si nuruh Aku. Kam enggo Kupetandaken man bana, janah Kuterusken me bage gelah keleng ateNdu si iberekenNdu man bangKu seh pe man bana, bage pe gelah ersada Aku ras ia. Terjeng enda me pengogen kata Dibata si seh man kita bas wari si sendah. Bapa nande turang ras senina si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Sikataken bujur man Tuhan, i ja bas pengarak-ngarakna kegeluhenta, tetap denga sigejapken kekelengenNa, banci denga kita mengikuti pekan doanta i bas berngi si sendah. Jadi, arapen kami min, i ja pa pe kam ringan, bapa kami, nande kami, senina kami, bage pe turang kami, tetap min kam lit bas penjagai janah pengkawali Dibata. Jadi, tema si seh man kita i bas wari si sendah, pekan doanta si terakhir enda emkapken, "Ertoto sapaat guna kerinana," nina. Bapa nande senina ras turang, adi ope denga kita mpebagesi kerna kata Dibata si seh man kita i bas wari si sendah. Enggo nge sieteh kai kin ertina ertoto e? Apa artinya berdoa itu? Adi sinen, banci erbage-bage jawapen, banci lit si ngatakenca, ertoto emkapken napas rohani orang Kristen. Ertoto emkapken bersekutu dengan Tuhan, melala jawapen si mengartiken kai kin ertoto e. Jadi, ertoto e me sada percakapen rohani ras Tuhan. I je kita ercakap-cakap ras Tuhan. Ia ngerana man kita, kita pe ngerana ka man Ia. Ras pe, i bas kegeluhenta adi ertoto, i bas kita nehken pertotonta, banci lit telu jawapen. Ntahna pe jawapen dari doa-doa kita. Banci mis ikabulken Dibata, banci lang anakku nina, banci "Sama sekali lang ena, anakku," nina. "Tunggu, belum saatnya, anakku," nina. Jadi, bapa nande senina ras turang, adi ertoto, ntah pe berdoa itu diibaratkan seperti jantung di dalam tubuh kita. Adi sinen jantung si lit i bas daging kulanta, ia berfungsi memompa darah, gelahna darah banci mengalir kerina ku bas tubuhta. Jadi, ertoto enda ibaratken bagi jantung, janahna pe adi jantung e, jantungta e, jantungku, jantungnu ngadi beroperasi, kai kap ndu si terjadi? Emkapken kita enggo ikataken banci enggo lawes ngadap ku Dibata nina, adi enggo ngadi jantung e, enggo lanai banci kita nggeluh. Bage me ia. Jadi, adi ertoto ningen ibaratken dengan jantung. Ertoto e seri ras jantung. Ertoto e pe, adi la kita ertoto, adi la kita berdoa, napas rohaninta, ntahna pe napas rohani kalak Kristen, e banci ikataken ngadi beroperasi, lanai lit napas rohani orang Kristen. Janahna pe, kai kin kegunaanna ertoto e? Ertoto e, kegunaan emkapken pegegehi rohta, pegegehi roh si lit i bas dirita, gelahna kita megegeh i bas ngadapi kerina kegeluhenta. Jadi bapa nande senina ras turang, ertoto sapaat guna kerinana nina. Sapaat iartiken emkapken reh ku lebe-lebe Dibata. Alu tujun nggantiken posisi sekalak jelma e bagi Jesus si enggo nggantiken posisinta i lebe-lebe Dibata, i bas tengah-tengah kegeluhenta. Uga nge carata kita selaku kalak Kristen ertoto? Apakah kita ertoto nehken sura-suranta man Dibata? Apakah kita hanya berdoa untuk kepentingan diri kita? Apakah kita berdoa hanya untuk apa yang kita perlukan? La si inget kai si iperluken jelma si deban, la si inget si notoken jelma si deban. Malah kita hanya memikirkan diri kita, "Aku Tuhan, aku Tuhan." Bage usur terjadi tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, kai kin ikataken ertoto sapaat e? Adi sinen uga Jesus ertoto man Bapana, maka kenca ia notoken kai si isurakenna man Bapana, ilakokenna, isehken Bapana. Janahna pe, adi sinen Jesus, Jesus itu memaknai doa itu adalah sebagai awal, ntah pe pemena i bas ia ngelakoken dahinna. Kai pe dahin si ilakokenna, ertoto lebe ia. Gelahna kai? Gelahna min Bapana campur tangan, turut tangan i bas kai si nilakokenna e. Janahna pe, sinen Jesus enggo lebe nge notoken kiniersadan si lit i tengah-tengah kalak Kristen paksa si e. Makana ikataken Jesus me, gelah min kalak Kristen paksa si e nggeluh i bas kiniersadan, ersada i bas keleng ate Dibata. Jesus si ngajari kai kin ertina kekelengen si rasa lalap e. Janahna pe, Jesus em sada contoh. Jesus adalah salah satu orang yang mampu memberikan contoh bagaimana kasih yang dia miliki, bagaimana dia mengasihi semua sahabat-sahabatnya, bagaimana ia engkelengi kerina jelma. Janahna pe, arah e banci icidahken Jesus uga kin kekelengen si tuhu-tuhu e. Bage pe manusia banci min nggeluh i bas kekelengen e. Kai si itotoken Jesus guna kiniersadan, em si jadi pertotonta. Seharusna kerinana kita kalak si tek man Ia. Iarapken kita selaku kalak Kristen, selaku kalak si tek man Jesus, gelahna min ertoto alu kiniteken kerna kiniersadan si lit i tengah-tengahta, gelah kiniersadan e terjadi. E maka silakoken kai kin si itotoken kita, bagi ora et labora nina, "Doakan apa yang kamu kerjakan, kerjakan apa yang kamu doakan." Jadi, adi kita ertoto guna kiniersadan, e maka kita pe harus ersada ukur min, ersada min ukurta, gelahna tetap ersada i bas perpulungen Tuhan e, si la bagi ukur e, Sitik-sitik ngelapasna, ula ipembar-embarken, ula ipegalang-galang persoalan si kitik e i tengah-tengah perpulungen e. Jadi, adi kita ertoto guna kiniersadan lingkungenta misalna, harus ka nge si upayaken. Uga kin carana gelahna terjadi kiniersadan i tengah-tengah lingkungenta? Kai carana? Kai si erbahanca maka banci ersada? Em harus si itotoken. Em harus si pertahanken gelah tetap min tetap kita nggeluh i bas kiniersadan. Jadi, bapa nande senina ras turang, i bas tengah-tengah kegeluhenta, perlu nge si eteh kerna ertoto nandangi kiniersadan si ngena ate Kristus. Uga kin kiniersadan si ngena ate Kristus e i tengah-tengah perpulungenna? Labo sekedar ersada, ersada ermeriah-meriah ukur. Sangana jumpa ermeriah ukur, tapi pusuh e la ersada, banci kam ersada, tapi i bas kiniersadanta e, lit kang kiniersadan kepalsuan. Lit kang kiniersadan e hanya bual, gelahna mejile tatapen kalak. Lit kang kiniersadan e ilakoken secara keliciken. Em tandana, adi bage kin kiniersadan si lit i tengah-tengahta, adi bage kin kiniersadan si ibangun kita, e banci kita menuju ku celaka. Kiniersadan si lit e la lit ertina, adi palsu nge, adi bual nge, adi i lebe-lebe kalak ngenca si cidahken kiniersadanta. Tapi i pudi-pudi kalak, murde kerina, e banci membawa celaka nina. Jadi, Jesus la pernah nggit nggeluh i bas kiniersadan si penuh kemunapiken ras kepalsun. Iarapken Jesus gelah kita ersada min erpalasken Kata Dibata, gelahna kerina perpulungen e ersada erpalasken Kata Dibata. Teridah arah bahan ogenta pe ndai i bas Johanes 17 ayat 20 seh 26. Jesus e me ituduhkenna dirina selaku sekalak si pendoa syafaat. Nandangi kerina ajar-ajarna, itotokenna kerina ajar-ajarna, metedeh kal ate Jesus, lit kiniersadan. Ersada min ajar-ajar e paksa si e. Sebabna kai kin arah kiniersadan si lit i bas kegeluhen ajar-ajar Jesus? Banci e mbabasa, banci kiniersadan e jembasa, gelahna min ajar-ajar banci ersaksi man doni enda kerna kekelengen Dibata si enggo ilakokenna. Pertoton si ilakoken Jesus e me jadi usihen man kerina kalak Kristen si enggo erkiniteken man Jesus. Kalak si enggo erkiniteken man Jesus arus ngusih ia. Lako ertoto syafaat guna kerinana, ntahna pe tema pekan doanta berngi si pepituken enda. Jadi, pertoton syafaat, bapa nande senina ras turang, labo hanya ilakoken oleh pertua diaken. Mungkin melala pemahamenta, mungkin ari ertoto syafaat ningen enggo bias pendeta, pertua diaken, emeritus saja notokenca. Aku kai kin nge terjeng si mbegi-mbegi pertoton? Tidak seperti itu. La bage. Pertoton syafaat e la hanya ilakoken oleh serayan Tuhan, tapi pertoton syafaat e ilakoken kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. La hanya pendeta, la hanya pertua diaken, la hanya emeritus si ngelakoken pertoton syafaat. Tapi kerina ngawan ni perpulungen harus min muat bagin i bas ertoto syafaat, jadi kalak si pendoa syafaat i bas tengah-tengah kegeluhenna. Jadi, pekan doanta i bas wari si sendah enda ngajuk kita, ngajuk kita uga kin kita seharusna selaku ngawan ni perpulungen Tuhan, gelahna min tetap ngasup jadi kalak si ersapaat nandangi jelma si deban. Bage pe kita ngasup notoken jabunta, kita ngasup notoken keluarga, perpulungen, masyarakat, pemerintahen, bangsanta, negaranta enda, doni enda. Belas melala kal harus si mentotonken kita. Bage pe perpulungen Tuhan kerinana i japa pe kam ringan, iajuk guna notoken bencana si terjadi i doni enda, e me pandemi COVID-19, iarapken man kita kerina perpulungen, ertoto man Tuhan guna memulihken doni enda. I bas kita ertoto, ula hanya diri kita yang kita doakan. Jangan hanya mendoakan diri kita, tapi jadilah kita jadi kalak si pendosapaat, gelah namin arah e kita banci ngusih kai si enggo ilakoken Yesus. Yesus pe ertoto syafaat guna ajar-ajarNa. Kita pe banci nge ngusih si e bagi biak Yesus si e. Janahna pe, mari min sibangun komitmen dalam diri kita. Kita harus membangun komitmen. Uga kita gelah tetap ertoto syafaat. Janahna pe ikataken kami man kam kerina perpulungen Tuhan, selamat jadi pendoa syafaat, tetap semangat notoken jelma si deban. Ula hanya dirita sitotoken. Enam kata Tuhan, bujur man banta kerina, bujur man Tuhan. Amin, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, enggo ibegiken kami kataNdu Tuhan, Kam tetap si masu-masu kami kerinana Bapa, gelah namin kataNdu e banci jadi palas i bas ndalani kerina kegeluhen kami, gelahna kami ngasup Bapa ertoto syafaat, jadi pendoa syafaat nandangi jelma si deban. Kami banci muat bagin i bas kai pe Tuhan guna ersapaat ku Kam. Bapa si ni Surga, ertoto kami Tuhan, kerna jabu-jabu ngawan ni perpulungen Tuhan i japa pe ringan. Tek kami Tuhan, Tuhan tetap si masu-masu pendahin pencarina anak i tengah-tengah jabu kerinana pe Bapa, kai pe aktivitas si ilakoken kerina ngawan ni perpulungenNdu Bapa, tetap min i bas teruh perkuahNdu janahna pengarak-ngarakNdu min si ringan ku je Bapa. Bage pe Tuhan, ertoto kami Tuhan, Kam tetap si mereken kiniersadan arih ku tengah-tengah jabu kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Bage pe terkhususna Tuhan, nandangi kerina perpulungen Tuhan i japa pe ringan. Terkhususna i tengah-tengah runggun kami, perpulungen kami, bage pe kerinana Bapa, ertoto kami, kiniersadan arih e tetap min iberekenNdu, gelahna banci kerina kai si enggo iprogramken banci terlaksana erkiteken ersada arih kami guna kemulianNdu Tuhan. Ertoto kami Tuhan, nandangi kesehatan kerina ngawan perpulungen Tuhan. Tuhan tetap si masu-masusa. Tuhan si mereken geges si mbaru, si sakit Tuhan si pepalemsa. Pasu-pasuNdu tambar si nipankenna Bapa. Gelahna pe ia minter madani bas sakitna nari. Si sekolah, si sangana kuliah, si sangana erdahin. Tek kami Tuhan, kerinana e, Kam tetap si masu-masusa. Iendesken kami kerina ku bas tanNdu Tuhan. KuasaNdu dagena tetap si ngerajai ku tengah-tengah kegeluhen kerina perpulungenNdu Bapa. Enam toto kami Tuhan, sebab reh kami ertoto erkelangken Anak Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Bagi si ajari Tuhan ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, solah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas duru si la nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin.